محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin yang dikarang oleh Syekh Abdus Samad Al-Falembani, kita membaca Astaghfirullahal Azim tiga kali dengan niat kita minta ampun lawan Allah Ta'ala akan dosa yang terdahulu, jua dosa kita yang terkemudian. Jua mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Jua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dengan kita niatkan, kita saksikan bahwasanya tiada Tuhan terkecuali Allah dan Nabi Muhammad utusan daripada Allah Ta'ala jua. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang kita baca, mudahan kita husnul khatimah, mudahan kita mati selamat, mudahan kita nantinya hidup jua selamat, jua mudahan kita bahagia di dunia jua di negeri akhirat beserta keluarga kita, wabil khusus orang nang kita sayang, di antaranya orang tua kita, jua jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأهل بيته الكرام ثم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi firli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu anhu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat, fa innahu ma dzakarahu ahadun fi daiqin minal aisy illa wassa'ahu alaih, wala fi sa'atin illa dayyaqaha alaih." Yang artinya, sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyaki atau banyakkan olehmu akan menyebut mati, yang mati itu memutus akan lezatnya di dalam dunia, yakni banyakkan oleh kamu mengingat akan mati, yang menghilangkan mati itu akan lezat di dalam dunia. Maka bahwasanya tiada menyebut akan dia oleh seseorang daripada pendek, daripada sempit, daripada kehidupannya, melainkan ia pasti meluaskan atasnya mati. Dan tiada menyebut akan dia oleh seseorang di dalam luasnya kehidupannya, melainkan memendekkan ia atasnya mati. Nah, itulah pian. Jadi ini malam, alhamdulillah, kita hadir di dalam majelis ta'lim, yang majelis ta'lim ini mengisahkan tentang ilmu, tentang pelajaran nang akan datang. Apa nang akan datang itu? Yaitu kematian. Nah, itulah pian. Jadi ilmu kita ini malam dipelajari tentang masalah kematian. Nah, kematian ini dikisahakan sudah semalam, di minggu nang semalam dikisahakan bahwa mati ini barang nang pasti lah pian. Barang nang kada mungkin kada terjadi, pasti terjadi. Kita mati, urang pun sama mati aja jua. Jangankan kita, malaikat gin kena mati jua. Ijrail nang tukang cabut pun mati jua. Ya kalo, nang kada mati siapa? Allah Ta'ala nang kada mati. Nang parkasa tu saikung aja, Esa Allah Ta'ala. Sidin nang kada sing matian. Nah, adapun kita nang mati, kita harus bujur-bujur. Kita bujur-bujur paham dan tahu dan meyakini. Kada boleh kada diyakini. Wajib berkeyakinan teguh, kuat bahwa kita pasti mati. Nah, setelah kita yakin, setelah kita teguh, nah, yakin sudah nih kita nih pacang mati. Yakin kita bakal mati, apa sangu kita mati? Kan tinggal kaitu aja lagi, tinggal. Nah, kalau seandainya kita basangu, seandainya kita bersiap-siap dengan kematian, insya Allah, seandai kita mati, aman kita, karena kita sudah ada sangu. Karena kita sudah ada persiapan. Nah, tapi seandai kita kadada persiapan, nah, otomatis kena ngalih kita, susah kita. Bahkan boleh jadi, naudzubillah aja pang. Mudah-mudahan ya kalo, naudzubillah aja. Mudah-mudahan kita kada nang disiksa, kada nang sakit hati setelah mati. Mudah-mudahan kada kaya itu ya kalo pian, mudah-mudahan ya kalo. Mudah-mudahan kita mati sudah banyak sangu ya kalo pian. Sangu amal baik ya kalo, inya masalahnya urang nang sangu gasan mati itu satu aja, amalnya nang baik, bukan nang buruk leh pian. Jadi itu aja sangunya. Jadi mun seandainya urang memang handak mempersiapkan kematian, pasti inya banyak beisi amal-amal baik. Di antara amal-amal baik nang dianjurkan, nang dikisahakan oleh Nabi kita. Ya seandai, jar Nabi kita, baamal baik sebagai contoh majelis ilmu, majelis zikir, baibadat sebagai contoh ibadat nang zahir, baca Quran, menolongi urang, baca salawat, baca zikir. Nah, seberataan itu lebih kita gawi, lebih kita utamaakan daripada kisah-kisah nang keduniaan. Nah, kalau seandai kita sudah meutamakan itu, nah, otomatis nyaman tu kena kita mati. Setelah di kematian tu kita nyaman, insya Allah. Tinggal mengetek aja lagi kita dalam kubur karena kita sudah bagawi pang. Kita sudah mempersiapakan ya Allah pian. Nah, tetapi seandai contoh kita kada kita persiapakan, seandai contoh dunia nang kita cari ini, kemegahan dunia nang kita utamaakan, nah, berarti kita kada menyangu-nyangu gasan diri kita mati tuh, berarti kita kada bersiap untuk mati. Nah, kalau seandainya kita kada bersiap mati, kayapa kita jua? Nah, yang sakit siapa jua? Kada urang lain nang sakit lah, pian, kita nang sakit. Maka pulang kematian ini amun sudah mati kada kawa lagi kembali. Nah, itu pulang sakitnya. Jaka seandainya kita kawa cong lawan Allah Ta'ala nih, hadang dulu Tuhan nih, kawa kah babulik pulang? Kawa aja Tuhan. Seandai kawa kaya itu nyaman, tapi itu kada kawa lagi. Sekali aja cukup sudah. Kesempatan tu sekali aja hidup di dunia, kada dua tiga kali. Lih, kada dua tiga kali, sekali. Amun dicabutnya selesai sudah. Lih, pian, selesai. Selesai, selesai. Nah, itu. Mudah-mudahan ya lah, mudah-mudahan kita sebagai urang nang baiman, maumpati Nabi kita, urang sayang lawan Nabi nih, urang jua taat lawan paguruan, mudahan ingat mati. Nah, dari ingat mati ini kena itu, kena nang mahasilakan banyak baibadat ya kalo, asal benar inya maingat mati, bujur. Asal muntungnya bujur, si hati harus jua bujur. Jadi antaranya kaya itu ya kalo pian. Mun di dalam hadis itu jar dikisahakan apa, "Idza dakhalan nur infasakha wansyarah." Apabila bahwa, idza dakhalan, apabila masuk itu nur, maka hati itu lapang dan terbuka. Nah, di antaranya ujar Rasulullah, alamat daripada orang nang sudah dalam hatinya itu ada nur, at-tajafi an daril ghurur. Inya tu sudah bajauh, inya sudah berpaling dengan dunia ni. Jadi hati itu kada mencintai dengan dunia dan kada meutamakan dunia. Itu satu tanda sudah, satu tanda ini orang sudah dimasuki cahaya sudah. Urang ni sudah kerasukan cahaya sudah, satu tandanya. Apa yang kedua? Wal inabatu, wal inabatu ila daril khulud. Yang kedua, inya kembali menuju inya ke negeri nang abadi. Apa itu? Akhirat. Jadi inya babulik, pikirannya tu handak bulik aja ke akhirat. Inya kada lagi sudah, kada lagi inya handak mengesah dunia, kada lagi inya handak bakecimpung, handak mencintai dunia, kada lagi sudah. Masalah-masalah dunia tu inya kada tapikir. Sama sekalinya kada mamikirakan. Mun ada syukur janya, mun kada, kada papa janya. Nah, itu dua tanda sudah. Nah, nang terakhir ini. Nang terakhir ini tak apa, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi, dan bersiap-siap bagi kematian sebelum datangnya kematian. Nah, kalau memang benar itu dimasuki lawan cahaya itu hati, pasti ada persiapan gasan mati. Di antaranya tadi, pasti mautamaakan ibadat daripada dunia lih, daripada nang macam-macam nang kada dipersiapakan gasan akhirat. Nah, di antaranya kaya itu ya kalo pian. Nah, mudah-mudahan kita, mudah-mudahan diberi taufik lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala. hidayah diberi tatarusan. Mudah-mudahan kita kawa ya kalo menggawi ibadat tu. Itu ja pang kita pulang jua berdoa lawan Allah Ta'ala ni ya kalo. Masalahnya kadang-kadang hati ni nah, setiap waktu, setiap menit, setiap detik tu berubah-ubah. Kadang kalanya tinggi, kadang kalanya rendah, kadang kala sedang. Nang sakit itu turun tarus. Nah itu ya kalo, itu nang sakitnya. Tapi ya mudah-mudahan ya kalo lah, pian mudah-mudahan berkat hadir majelis ilmu, berkah kita maasi, berkah kita menurut apa ujar Rasulullah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan kita hati kita baik. Ingat jua tatarusan dengan kematian, nah aman am. Aman. Nang dikisahakan semalam dalam ini kitab jua ya kalo. Jadi power, penyemangat beibadat. Penyemangat urang tu supaya ibadat urang tu kada bekoler-koleran. Apa jar Imam Ghazali semalam? Banyaki ingat mati. Sebut mati dan ingat jua mati. Nah itu, itu bocoran dari Imam Ghazali kaya itu. Jar sidin, amunnya handak ikam, jar sidin, kuat beibadat, meutamakan ibadat, banyaki ingat mati. Bahasa kitanya tu kaya itu lah, bahasa kitanya kaya ini. Aku ni pabila mati? Saku isuk kalo nah. Nah, model nang kaya itu tah. Amun nang kaya itu kita ingatakan selalu, mau tu giat beibadat. Kada hakun tu pang prai, kada hakun tu pang tatinggal inya, kada mau. Kada mau inya tatinggal, apalagi membanding-banding dengan gawian dunia, kada mungkin kada mungkin mau, karena inya ingat nang kaya itu. Nah, itu ya kalo pian. Nah, itu. Mudah-mudahan kaya itu kita ingatan ya kalo lah. Mudah-mudahan. Habis dan sabda Nabi telah pian sallallahu alaihi wasallam. Jaka bahasa hikmahnya adalah, jaka bahasa anunya, dan papadahan Nabi pulang. Dan Nabi mamadahi kita. Itulah pian, apa sidin padahan sidin? Lau ya'lamul bahaimu minal maut ma ya'lamu ibnu adama lama akaltum minha samna. Jikalau, bahasa kitanya adalah, ini sabda Nabi ini cuman dibahasakan ke bahasa kita, bahasa Indo nih. Jikalau tahu binatang, jikalau tuh tahunya binatang, kata lah pian. Jikalau tahunya binatang daripada mait, daripada mati, ditahu jua, dan tahu jua anak Adam akan mati. Nah, itu jaka bahasanya kaya itu. Niscaya anak Adam itu kada bisa makan daripada minyak-minyak sekalipun. Kada bisa mencicipi daripada makanan sekalipun, jikalau inya melihat dan tahu kisah mati. Kan jelas aja lah, ya. Jelas aja lah. Itu ujar Nabi itu. Jikalau melihat, jar Nabi, dicabut malaikat nih, roh kawan nih dicabut, melihat inya sakitnya nang kaya apa, imbah mati nang kaya apa, imbah itu pulang seandainya bahagia tahu inya, atau seandai disiksa lawan malaikat inya tahu jua. Ai, inya tu kada makan lagi udah. Apa inya kada makan? Baibadat aja digawinya tuh. Kan? Tapi apa jar Nabi? Untungnya kada tahu. Untungnya kada tahu. Jaka tahu bisa kada lagi saka, bisa makan kada, babini kada, menggawil bini kada, han. Ayo. Nah, itu tuh lah pian. Nah, tapi kita sebagai orang nang beriman, kita tahu, kita yakin bahwa mati itu sakit, ya kalo. Bahwa yang setelah mati itu nang sebujur-bujurnya kehidupan kena. Nah, karena kita yakin, kita gawi kebaikan nang banyak-banyak, ya kalo leh, pian. Itu tandanya kita tahu, itu tandanya kita yakin. Leh, tanda yakin dengan masalah mati, itulah pian. Itu nang daripada Nabi kita, ya kalo. Nah, ini pulang. Dan telah berkata, dahulu berkata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Apa jar Sayyidatuna Aisyah, bininya Rasulullah nih? Ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'as syuhada ahadun? Qala na'am. Man dzakaral mauta fil yaumi wal lailati 20 marratan. Yang artinya, ujar Sayyidatuna Aisyah, wahai suamiku, wahainya Rasul Allah, wahai pian ini utusan Allah, pian ini wakil Tuhan. Kada mungkinlah pian ini menyampaikan sesuatu tu kada dari Tuhan. Kada mungkin, pasti apa nang pian sampaikan itu sesuatu yang sama nang disampaikan oleh Allah Ta'ala gasan kami, ya kalo. Iyalah, pian. Jadi semua nang Rasul sampaikan tu kada mungkin nafsu lah. Kadada nafsunya. Mun kita masih ada nafsu, amun Rasulullah kadada sama sekali nafsu. Jadi semua nang sidin sampaikan tu kada mungkin belaka, kada mungkin sia-sia, bukan omong kosong. Jadi semua nang disampaikan lawan Rasulullah tu bujur-bujur ada kebaikan amun digawi. Bujur-bujur. Apa dalam Quran itu jar, "Wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Dan tidak akan berkata-kata, bertutur, kada bertutur. Siapa nang kada bertutur? Rasulullah. Kada mungkin bertutur Rasulullah terkecuali tuturnya itu yaitu wahyu daripada Allah Ta'ala. Nah, makanya am di dalam tauhid tu kita wajib yakin Rasulullah ni bersifat siddiq. Ya kalo lah, ya. Tandanya kita meyakini, kita gawi, kita laksanaakan. Nah, itu salah satunya. Tapi kalau seandai kada digawi, Bang, oh, berarti iman tadi perlu dipertanyakan. Perlu dipertanyakan apakah bujur atau kada, kan gitulah pian. Tetapi insya Allah bubuhan pian ini digawi banar masalah ini. Nya tenang aja pang, masalah mati ini hati, ya kalo. Nya hati jua nang iyanya masalah mati ini. Ingatkah, kadakah, kan kaitu pian. Yang iyanya tu ingatnya, ya kalo pian. Ingat nang paling iyanya tu itu. Nah, itulah pian. Apa jar Rasulullah kepada Sayyidatuna Aisyah? Ujarnya Sayyidatuna Aisyah, "Wahai Rasulullah, adakah," ya bahasa kitanya tu, "adakah nanti dibangkitkan orang nang bersama orang nang mati syahid pada hari kiamat?" Tu ujarnya Sayyidatuna Aisyah bertanya lawan Rasulullah. Apa jar sidin? Ada, jar sidin. Ada. Orang tu amalannya kada banyak, kada. Wahai Aisyah, jar sidin, amalannya tu kada banyak. Nah, cuman inya dibangkitkan bersama orang nang mati syahid, kan? Berkumpul dengan orang nang mati syahid di hari kiamat tuh. Maka dikisahakan oleh guru kita dahulu, ujar sidin, amun seandainya nih kita nih kada banyak amaliyah, kada banyak bisi macam-macam, tapi kita dikumpulkan dengan orang nang mati syahid sebagai contoh, atau dikumpulkan dengan ulama nantinya, kita kada disiksa lawan Tuhan. Karena kita dikumpulkan dengan orang nang kaya itu. Nang sakit ini, ujar sidin, kita ni ahli ibadat, tapi dikumpulkan kita lawan bubuhan Nasrani, habis am kita. Kacau kita kena. Nah, itu. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan ai lah. Oh, kita ni sudah anu aja pang. Kita tu bukan apa pang lah. Mun dalam istilah baamal tu jauh-jauh banar kita lawan orang bahari. Jauh. Kada sama kita amal lawan orang bahari nih. Amal kita sudah pangoler, ilmu sudah sedikit, ya kalo, barang kita berdoa mudahan dikumpulkan dengan mereka, itu aja pang lagi tinggal lah, ya. Jauh, orang bahari siang, malam, pagi, sore nang dipikirakan ibadat aja. Adapun kita kada, pagi mikirakan harta, ya kalo pian, malam mikirakan kedudukan. Baitu pulang, subuh mikirakan nang kayapa orang senang lawan sorang, supaya orang tu senang dengan kita. Kita jarang mikirakan supaya Allah tu senang, jarang. Kebanyakan kita urang supaya senang dengan kita. Aturannya ya kalo, mun urang meingat mati, nang kayapa Allah tu senang lawan inya. Aturannya kaya itu lah aturannya. Tapi ya mudah-mudahan ya kalo, berkat majelis nah, mudah-mudahan. Nah, itu. Jadi adakah, ujar Sayyidatuna Aisyah, apa jar Rasulullah, ada. Apa itu? Orang yang menyebut akan mati, wa imma bi isyarat, wa imma dengan lisan. Itulah dia. Jadi boleh dengan mulut inya menyebut mati akan dirinya sendiri, boleh dengan isyarat, boleh dengan mantik ataupun balaghah, boleh dengan majas. Yang penting inya baniat, inya meingatakan diri inya tu mati. Nah, inya meingat itu, inya memajaskan tentang mati kepada dirinya, disebutnya sebanyak 20 kali dalam sehari, dalam semalam. Nah, itu. Tu ujar siapa pun? Ujar Rasulullah. Itulah pian. Jadi mun seandainya inya ingat mati, menyebut mati dengan bahasa apapun, Sarah dengan bahasa jelas kah, dengan bahasa samar-samar kah, dengan dimantik kah, dengan bahasa mantik. Tapi inya kembalikan mati itu kepada dirinya sorang, kepada dirinya pribadi, bukan kepada urang. Nah, kebanyakanlah kita sekarang masalah kematian di urang. Kita tuh menyebutnya mati itu ke urang, bukan ke kita. Nah, adapun seandainya ke kita tuh jarang ada, karena kebanyakan akhir zaman nang ditakutakan banyak takutan mati. Nah, itu ja pang. Senonoh-nonoh jua diingatakan mati, sarik kan, sakit lalu. Kita ingatakan, "Eh, ikam hati-hati sudah, sedang-sedang sudah, jangan tapi bekecimpung dunia, kurang-kurangi sudah, ingat umur, awak sudah kada kaya bahari lagi sudah, ya kalo lah." Antu diingatakan tuh, aturannya diingatakan nang kaya itu tuh sebagai sesama urang nang beiman, terima kasih. Ada ini kada, ada ini sarik kan. Marah diingatakan nang kaya itu, kaya apa ya? Kan, kaya apa lagi ya kalo? Kaya apa lagi? Aturannya tu lah, ini urang nah handak membaiki kita, mah terima kasih banar kita lawan urang itu. Luar biasa banar diingatakan tentang mati ya kalo. Nah, itu jadi amalan supaya dikumpulkan dengan orang nang mati syahid, menyebut mati 20 kali. Yalah, pian lah. Yalah, situ lah. 20 kali. Tapi dengan ingat, bukan dengan kada ingat kah, dengan ingat bahwa inya tu mati, ya kalo pian. Dan lagi, sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Itulah pian. Ada jua di hadis nang lain, "Kafa bil mauti mau'izatan." Itulah pian. Artinya, jar Nabi, cukup haja dengan mati, dengan meingat mati itu menjadi pengajaran, menjadi penjagaan. Cukup aja. Cukup aja tuh dengan mati tuh ada rem. Jaka bahasa kita tuh ingat mati tuh jadi rem inya. Remnya kontan. Jaka bahasa bakandaraan nih, jaka bahasa kita pakai motor, pakai mobil, ya kalo. Jadi rem yang paling kontan tuh mati. Nah, itu. Cukup aja peribahasa seandainya kita nih sudah luar biasa dengan dunia nih. Ayo ingat-ingat mati, ya bahasanya kaya itu tah. Kepada diri kita sorang, ya, kalau kita anuakan. Insya Allah mau tuh kita takurang-kurang asal bujur di mulut diucapakan, di hati diteguhakan. Nah, ya kedua-duanya kaya itu. Mau tuh jadi remnya. Mau jadi rem. Nah, itulah pian. Dan lagi pepadah Nabi kita. Nabi kita menasihati umat sidin, nang sidin sayang, apa ujar sidin? "Taraktu bainakum wa'izain, samitan wa natiqan. As-samitul maut wan natiqul Qur'an." Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, aku, jar Nabi kita, meninggalkan dua rem, dua penjagaan. Amun ikam memingkuti itu, salamat ikam. Nyaman ikam kena setelahnya tuh. Insya Allah, setelah engkau itu kena mati di dunia, hidup engkau di negeri akhirat, pasti nyaman. Asal dua ngini ikam pegang. Dua ini nang ikam pegang, jar sidin. Apa nang pertama? Samitan. Badiam, maksudnya bapikir. Ya kalo lah. Badiam tu bapikir, kadanya badiam kada bapikir pang. Badiam tu bapikir. Nah, wa natiqan, dan bertutur. Ada yang mengatakan diartikan dengan bagarak. Ya kalo ya, dengan bagarak. Nah, itu. Fassamitu, itulah, al-maut. Maka yang pertama, kalau engkau itu badiam, bapikir tentang mati, jar sidin. Nah, itulah pian, pikirakan mati. Kalau engkau itu badiam, seandainya engkau itu kada berkata-kata nih, kada bagarak, pikirakan mati. Wan natiqu, dan apabila engkau itu bapander, berkata-kata, Al-Quran, banyaki membaca Al-Quran, nah itu selesai am sudah. Jadi dua sangu ni cukup haja dengan salamat dunia akhirat kena tak. Cukup dengan dua ini, cukup penjagaan, cukup sudah wasiat dari Rasulullah. Cukup sudah. Jadi mun bapander Quran, amun badiam bapikir mati, nah itu ja tah. Lah, itu ja apa. Itu ja tuh nang diwasiati oleh Nabi kita kepada kita. Sampai-sampai di dalam kitab Hikam itu dijelaskan hadis Nabi jua. Apa jar, "Tuba liman kana lisanuhu dzikran, wa sumtuhu fikran, wa nazruhu ibratan." Beruntung orang, jar Nabi kita, nang lisannya itu zikir. Mun inya bapandir tu jadi pengingat inya lawan Allah Ta'ala. Amun diamnya itu inya berpikir, nang dipikirakannya tu tentang masalah Allah Ta'ala. Boleh meingat mati, bolehnya memikirakan handak baibadat aja tarus. Nah, imbah itu dan beruntung lagi jua mun pandangannya itu, nah, inya tu menjadi pelajaran. Sesuatu nang sudah terjadi nang dahulu kah atau kepada kawan kah, dipikirakannya, diulahnya jadi pelajaran. Nah, tu untung manusia tu jar sidin. Untung banar. Nah, itu. Maka kadang-kadang kita ni lah, pian, sesuatu nang kita gawi kah atau nang urang kerjakan kah, nang kita pikirakan tu kebanyakannya jarang kita handak menjadiakan pelajaran. Kebanyakannya kaya itu. Kebanyakannya kita tu menyalahakan nang banyak, jarang maulah pelajaran. Nah, itulah kita. Tapi mudah-mudahan kada seperti itu, ya kalo lah. Mudah-mudahan, nah, wasiat Nabi dua, amun badiam ingat mati, amun bapander banyaki baca Quran. Selesai lah. Itu bisa nah kita luaskan maknanya, boleh. Diam kita berpikir dengan kebaikan, ya kalo lah. Amunnya kita berkata, amun kita bergerak, kecuali hanya ibadat yang kita kerjakan. Cukup sudah. Insya Allah selamat sudah. Selamat sudah. Badiam gasan kebaikan, dan jua itu pun mun bagarak gasan kebaikan, selesai sudah. Sampai dikisahkan oleh guru kita dahulu, apa jar sidin, ikam jangan takutan hidup di alam ini, jar sidin. Mau itu alam dunia kah, mau itu alam akhirat kah, yang penting ikam menjalankan apa nang sudah dijalankan lawan guru ikam. Kalau sudah dijalankan lawan guru ikam dan ikam menjalankan jua, insya Allah selamat, nyaman ikam, bahagia, insya Allah. Asal benar jalannya ikam. Asal bujur jalannya ikam lih, ya. Tapi kalau seandainya jalannya ikam kada bujur, hati-hati, jar sidin, wanti-wanti tu. Harus bujur-bujur, jar sidin. Baampih sudah, jar sidin. Rujuk ilallah, kembali sudah lawan Tuhan, jar sidin. Jangan menunggu-nunggu lagi. Kalau-kalau terdahulu mati kena, nah itu. Jadi langsung aja sudah, pagat sudah. Dipagat nang kada baik tu dipagat, langsung tatak batang sudah, ya kalo pian. Jangan dipertahankan nang kada baik dah. Apapun nang kada baik gasan akhirat, tatak sudah. Jangan lagi dipertahankan. Jangan, kita kada tahu waktunya pabila kita ke akhirat, kada tahu. Jadi tatak aja. Tatak habis-habis. Dan berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, "Walil arifi fi dzikril mauti faidatan. Ahaduhuma an-nafratu 'anid dunya wal ukhra asy-syauqu ilal akhirah." Nah, itulah. Ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, nang sidin sudah pengalaman luar biasa tentang masalah ini. Umpati ha lah lawan nang berpengalaman kita, ya kalo, berpegang, yakin dan percaya dengan nang berpengalaman. Jadi kalau nang kada berpengalaman, patut kita, ya, kita anu lo, kita saring-saring lah dulu. Ini nang berpengalaman nang sudah madahakan ke kita, tah. Walau kita kada pernah melihat orangnya, tapi kita yakin. Insya Allah yakin kita. Mah dari guru ke guru, guru ke guru sampai ke Imam Ghazali, nah, ya, han. Iya, alhamdulillah. Apa jar sidin? Dan orang nang sudah arif, orang nang sudah mengenal, yang jua salik pada menyebut mati itu dua dapat faedah. Dua dapat keberhasilan. Nah, itu. Apa nang pertama? Yaitu lari hati. Hati itu kada lagi senang dengan dunia. Nah, itulah. Kada senang dengan dunia. Kada senang tu benci tu, benci dengan dunia. Kada senang. Nah, itu satu. Makanya jar guru dikisahkan jar sidin bahari apa? Amun seandai memang orang itu bujur mengingat mati, Bujur banar nih, hatinya maingat mati. Di hati tu kadada sama sakali cinta dengan dunia. Kadada sama sakali. Sama sakali kadada dalam hati tu cinta lawan dunia. Itu yang pertama tuh. Amun bujur inya ingat lawan mati, pas inya maingat mati itu sesuai dengan yang disuruh lawan Nabi nih. Nah, yang kedua, gemar kepada akhirat. Itu. Jadi nang pertama benci dunia, yang ketiga senang mengesah, menggawi, mengamalkan amalan-amalan akhirat. Itulah pian. Cuman ada yang maratikan apa jar, bahwa syauq ilal akhirah. Itu artinya boleh ja rindu dengan negeri akhirat. Rindu inya dengan akhirat tuh pian. Rindu, nya rindu pang ngalih ai dikisah ya, kalau di sana tuh ada pang urang nang paling baik, makanya inya rindu dengan negeri akhirat. Kada usah gin jar guru ka Rasulullah. Kita ke urang tuha aja gin pian, luar biasa si rindunya kita tuh lawan kasih sayang urang tuha kita, apalagi kasih sayang lawan Rasulullah ya kalo lah. Nang dahulu kita disayang, ditimang, dimarasi kita kan, dibarii duit kita, amun garing diobati kita kan. Rindu kita pasti lawan itu. Nah, itu kasih sayangnya tu lawan kasih sayangnya kita beisi Nabi, yaitu Rasulullah, lebih lagi. Bah, jar sidin bungul banar, kada pintar jar sidin urang nang kada rindu lawan Rasulullah. Sedangkan Rasulullah mahadang menunggu di ketika kita sudah mati. Masa kita kada handak menanti Rasulullah tu dengan hadangan sidin, dengan sidin menunggu kita, masa kita kada hakun? Seandainya rasa tungguan, seandainya rasa handak itu kadada di hati kita, patut kita perbaiki rasa itu ya kalo pian. Nah, kanapa jadi sawat kadada? Nah, kemungkinan nang di hati kita bukan itu kebanyakannya. Di hati kita dunia nang kebanyakannya. Nah, seandai kita handak hati kita penuh kerinduan itu untuk Nabi kita atau urang tuha kita yang sudah mati nih, ayo kita banyaki akhirat. Kita banyaki akhirat lah, pian. Kita banyaki akhirat. Kerinduan kita lawan urang nang bahari nang menyayangi kita tu, nah, kita rindu luar biasa. Kada hakun kah takumpul lawan nang bahari nang menyayangi kita tu? Masa kada hakun? Antik lah mun sawat kada hakun ni. Ya Allah, di mana mandak utak kok, jar guru bahari tu. Ih, ayo. Kita beisi urang tuha, beisi urang sayang lawan di kita. Mahadang sudah urang ni nah. Si kita yang sayang lawan si urang itu, kada mungkin lah kita kada mahadang jua inya. Kada mungkin kita kada ke situ, kada mungkin. Pastilah kita tu ke situ. Pasti kita tu ke situ. Padahal lah, urang nang sudah di akhirat, urang nang sudah matian tu menunggu lawan kita ni nang hidup. Cuman kita nang kada merasa, kita nang kada merasa masalah itu kita. Kita nang kada merasa, nang kaya contoh guru-guru kita bahari tu nah, pian tu mahadang sudah, apabila jar sidin sudah kita bakumpul di negeri akhirat. Negeri akhirat ni negeri nang kadada lagi sakit-sakitannya, kadada lagi. Bapanas kada lagi, di sana nyaman tatarusan, makan bahagia tatarusan di sana. Pabila jar sidin, pabila jar sidin, ku hadang sudah jar sidin. Aku ni sudah mahadang dengan guruku, dengan guruku sampai ke Rasulullah, sudah ku hadang. Nah, amunnya aku mahadang, ikam di sana harus giat jar sidin. Jangan sampai kada giat, jangan mengecewakan aku jar sidin. Habis am. Mun seandainya ikam mengecewakan aku, kayapa kena aku di hadapan Rasulullah? Inya sidin sudah badahulu pang. Guru kita ni sudah badahulu pang. Sudah badahulu, jangan diulah kecewa. Sayang lah pian, sayang. Saban hari kita tu anu ja pang, kaingatan aja pang lah lawan guru-guru bahari nang sudah meninggalan tu nah. Munnya kita tu maingat gawian nang kada baik, marasa kayapakah modelnya, kayapa kena aku bahadap lawan beguruan lih. Nah, itu sampai di dalam kitab lah, pian dikisahakan ujar, seandainya kita ni mati tu, guru kita ni balum mati lagi. Mati kita ditakuni lawan malaikat, datang guru kita tu. Seakan-akan guru kita tu datang, padahal guru kita ni balum lagi mati. Guru kita masih hidup, kita mati nang badahulu, guru kita nang datang. Apa jar guru kita? Jangan ikam takuni, wahai malaikat, ini orang bujur, ini orang soleh, ini orang nang maamalakan ilmu nang daripada aku, jar sidin. Sampai ke Rasulullah, jangan ikam tanya. Amunnya ikam tanya, ikam sakiti inya, sama aja ikam menyakiti Rasulullah. Han, nah kaya itu tuh. Padahal guru kita ini belum lagi mati, masih hidup sidin. Nah, ada ini guru kita sudah mati. Ayo. Apa luar biasa banar tuh kita beisi guru tuh kaya itu. Nah, tinggal kitanya aja lagi. Persiapan apa nang kita persiapakan? Nah, itu ja pang lagi jua lah. Persiapan apa? Cuman itulah, di dalam Quran dikisahakan, urang nang handak baik, urang nang handak bujur jadi murid, dua, ya kalo pian, teguh, pasian dengan apa nang disuruh oleh gurunya, beadab selalu lawan si gurunya, jalankan sudah itu. Kadada lagi sudah. Insya Allah kada akan salah lagi sudah. Kada mau salah. Walau apa nang dikisahkan jar, walau bahasa-bahasa dunia, walau itu permasalahan bukan permasalahan akhirat, tetap dijalanakan. Kan saking nang kaya itunya tuh. Apa jar, min ta'zimil ustad ta'zimun mimma yata'allaqu bihi. Daripada membesarkan gurunya, bahwa membesarkan ia dengan apa-apa nang berkaitan dengan gurunya. Nah, itu. Seandai contoh, si guru beisi anak, inya harus sayang jua lawan anak si guru tuh. Atau si guru beisi ayam, beisi kambing, inya harus sayang lawan kambing, lawan si ayam tadi. Sampai-sampai dikisahkan oleh guru bahari. Nyawa tahukah, jar sidin, bahari itu nah, di Jawa itu, jar sidin, jangankan guru nang lewat, ayam si guru lewat urang bedirian, jar sidin. Saking hormatnya dengan nang berkait dengan guru. Mun kita wahini, jangankan, jar sidin, ayam, kan, bini si tuan guru gin jangan, kada bediri kita. Saking kada hormat lawan si guru, adab kadada, ya kalo lah, adab kadada. Nah, itulah pian, ya Allah, adab kadada. Jadi bagus saja dah, amunnya kita ulang-ulang, kita ingat-ingat kembali masalah adab ni lah. Nya adab tu keberkahan, nya adab sedikit keberkahan sedikit, nya adab kadada, kada sama sekali kadada keberkahan. Nah, yang sayangnya siapa, nang uyuhnya siapa? Kita. Kita nang uyuh siang malam mengaji ilmu agama, maamalakan amalan sidin, tapi kada beadab, kadada rasa, kada Tuhan bari berkah tu. Kada beadab pun. Nah, itulah pian, kada beadab. Tapi mudah-mudahan kita ni beadab. Tapi insya Allah bubuhan pian ni ahli adab, insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Allah, sedikit lagi kita habisakan aja ya kalo. Jadi satu bab malam ni. Jadi sekaligus ya kalo, jadi habis kisah mati udah. Dan telah berkata lagi Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam annal arifal kamila al-mustahtira." Al-mustahtira bi dzikrillahi ta'ala mustaghnin an dzikril maut, bal haluhul fana fit tauhid, la iltifata lahu ila madin wala mustaqbilin wala ila halin min haitsu annahu halun bal huwa bnu waqtihi. Itulah ya. Ketahui olehmu, jar Imam Ghazali. Paham-paham, jar sidin. Pandai-pandai, jar Imam Ghazali. Kumadahinya, jar sidin. Nah lah, lihati, dengari lah, jar sidin. Bahwasanya, jar sidin, orang nang arif, orang nang pinandu, orang nang kanal, yang kamil, yang sempurna pengenalannya, yang lazim, yang selalu siang malam setiap saat inya itu zikir lawan Allah Ta'ala, yaitu itu urang terkaya daripada orang yang menyebut akan mati. Ya kalo lah. Nah, kaitu maksudnya pian. Jadi mun ada orang nang siang malam menyebut Allah Ta'ala aja, kesugihannya disebut, kemegahannya disebut, maesakan lawan Allah Ta'ala, nang diingatnya rahmatnya, ampunannya nang diingat itu. Nah, lawan orang nang maingat mati, jadi lebih tinggi pangkat nang itu daripada nang orang nang maingat mati. Nah, kaitu. Bahkan halnya itu fana di dalam tauhid. Itu masak sudahnya dalam ilmu tauhid dah. Masak sudah inya. Masak sudah. Kada kawa lagi sudah. Jadi handak ditarik kada kawa, handak dimundur kada kawa sudah. Kita padahinya masalah matinya sudah mabuk di situ, kada kawa lagi sudah. Tapi ini pangkat tinggi banar, tinggi daripada urang nang manjemput mati. Itulah bahasanya kaya itulah pian. Nah, tiada berpaling hatinya kepada yang telah lalu. Jadi nang bahari sudah kada diingatakannya lagi. Kada diingat, yang pentingnya maju tarus. Nang inya ingatakan, inya Allah haja nang diingatakannya. Nang diingatakan tu kayapa Allah Ta'ala tu senang, memuji lawan Allah Ta'ala. Ini tu nang diingatakannya. Nah, mudahan kaya itu kita pikiran beisi lah, mudah-mudahan lah. Kaya apa sekira Allah tu senang lawan kita. Nah, itu ja mudah-mudahan lah ya kalo. Mudah-mudahan di pikiran kita, di hati kita itu. Jadi ada penyemangat gasan beibadat jua ya kalo lah. Ada. Yang diingatakan itu pang, kada nang lain pang. Kebanyakan di kita nang salah ya kalo lah, nang kita ingatakan nang kaya apa supaya manusia tu senang lawan kita. Kan itu, itulah nang salah. Aturannya Allah Ta'ala nang harus senang gitu. Itu nang kita ingatakan aturannya. Hari ini aku kaya apa? Sudah diridhoi kah gawianku, pekerjaanku lawan Tuhan atau kada kah? Kan kaya itu. Amun kaya itu bagus. Mudah-mudahan nang kaya itu ya kalo. Allahu Akbar. Dan yang akan datang. Jadinya kada mikir nang telah lalu dan akan datang. Nang dipikirakannya di saat itu, di ketika itu nang dipikirkannya. Amun di ketika itu, di saat itu inya mengingat Tuhan, itu senangnya. Nah, selesai itu ya kalo. Itu urang arif lah ya. Inya kada mikir nang telah lalu ataupun nang akan datang. Yang penting di saat itu inya senang lawan Allah Ta'ala, memuji inya, pinandu inya. Nah, itu. Itu nang al-arifil kamil tu. Itu nang al-arif al-kamil al-mustahtira. Itulah dia. Ya Allah, mudahan kawa kaya itu ya kalo. Itu. Dan tiada kepada hal dan tiada keadaan daripada bahwa sekira-kira ia hal itu. Inya kada handak mengkahandaki nang lain daripada itu. Yang penting di ketika itu inya mengingat sudah selesai dah. Mau garing kah, mau miskin kah, mau dilecehkan urang, dihina urang, kada apa-apa. Yang penting inya di ketika itu senangnya lawan Tuhan, senang perasa inya lawan Allah Ta'ala. Dan inya perasa inya Allah tu senang jua lawan inya, sesuai dengan gawian, sesuai dengan pekerjaan nang bagus jua tapinya leh. Nah, itu. Itulah pian. Jadinya kada mikir, nah, ada kada urang nang kaya itu wahini. Mudahan ada lah pian. Mudahan bubuhan pian tu urangnya. Namun ulun ni jauh-jauh bujuran dah. Mun miskin, kada baduit masih mikirakan duitnya lah. Kaya apa aku ni isuk? Biniku senang haja kah dengan duit nang ada nih, kan? Kebanyakan kan kaya itu manusia nih. Atau nang dipikirakan jua, kaya apa isuknya? Kawa kah kada kaya urang itu? Kebanyakan urang wahini ya kalo. Jarang urang mikirakan nang kaya apa aku lawan Allah Ta'ala. Seandai nih, di siang tadi atau di sore tadi nih lah, nyaman banar lawan Allah Ta'ala. Jarang memikirakan kaya apa aku supaya kaya itu. Atau melebihi kaya itu, bisa kah kada kah aku, kan kaya itu. Seharusnya urang nang arif, nang kamil kaya itu. Seharusnya kaya itu. Musti handak menambah kecintaan lawan Tuhan. Leh, musti kaya itu. Seharusnya. Ini sejam nih kayaknya sudah ya kalo. Tapi asyik ya kalo, insya Allah. 2 jam kada apa-apa ya kalo. Allahu Akbar. Nah, tetapi bahkan, itu aja gin lah, bahkan itu dikatakan Ibnul Waqti menurut ulama tasawuf. Nah, namanya orang itu Ibnul Waqti. Yakni orang nang Ibnul Waqti ini tiada berpaling hatinya kepada sesuatu daripada Allah Ta'ala. Jelas lah, ya. Jadi hatinya tu sama sekali kada bisa berpaling. Nang ada dalam hatinya tu Allah aja. Kaya apa sidin sanang, kaya apa sidin ridho, itu aja nang ada. Kaya apa supaya inya tu beribadat aja gawiannya lawan Allah Ta'ala. Itu tinggi banar makam urang ni nah. Dahan, dahan. Seandai kita ni lah kada, mudahan anak cucu kita kaya itu nah. Dahan. Sayang mun sawat kada kaya itu, mbah. Ih, ya Allah, ya Rasulullah. Tenang aja lah pian. Seandai contoh nih kita di keluargaan kita nih kada hanya satu nang ada nang soleh lagi beramal bagus, solehnya ilmunya bagus, ya kalo, beramalnya bagus inya. Imbah itu mendapatakan pangkat inya tuh. Jadi satu orang itu kena akan menyelamatakan seluruh keluarga inya. Bahkan orang tuanya diselamatakan jua. Nah, itu barang lah pian. Mun kada kawa seberataan, kada kawa semuanya rumah tuh harus nang kaya itu. Satu barang. Satu barang nang kaya itu. Tapi mun bagus lagi berataan pang, ya kalo lah. Mun kawa, mun kada kawa sudah ai. Berusaha ai kita. Nah, dan hanya sanya semata-mata ia itu berhadap kepada Allah Ta'ala. Jelas lah. Seakan-akan inya lawan Allah kada ada dinding. Nah, itu. Bisakah kaya itu lah kira-kira lah. Kita ni pandir aja pang pian. Dahan kawa nah. Jadi kadada lagi pembatas inya lawan Allah Ta'ala tu kadada lagi. Kadada pembatas lagi. Jadi inya lawan Tuhan inya. Itu. Jadi peribahasa tu selalu berkait, selalu ingat nah kaya itu. Allah, wallahul muwaffiq. Mudahan Allah memberi itu ya kalo ya. Wallahu muwaffiq, mudahan Allah memberi itu. Amin. Insyaallah, mudah-mudahan. Nah, sampai situ aja lah pian. Mudah-mudahan dengan berkat nang dibacanya kisah daripada Rasulullah, ilmu nang daripada Rasulullah, mudahan kita seberataan diberinya paham, diberinya untuk bisa mengamalkan, mudahan diampuni kita segala dosa, dosa kita nang terdahulu, dosa kita nang ganal ataupun nang kecil, dosa yang zahir ataupun nang batin, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan kita kada bosan-bosan minta lawan Allah Ta'ala. Karena kita tu yakin dengan Sidin, dengan Allah nang Maha Pemurah. Allah tu pemurah pemberian. Sidin kada pernah memalitakan pemberian Sidin. Dan bahkan dikisahakan dalam kitab, amun meminta ja Sidin jangan sedikit, banyak minta, karena aku orangnya sugih. Jadi kita pinta sebagai kita ni orang nang hamba ya, sebagai kita ni orang nang fakir, kita minta lawan nang sugih. Insya Allah dibarinya, asal bujur-bujur merasa fakir kitanya. Mudah-mudahan kaya itu. Mudah-mudahan diampuni segala dosa kita seberataan, diselamatkan dunia, selamat akhirat, jua bahagia selalu kita di dunia, bahagia kita di akhirat. Itu ja pang barang nang kita pinta, kada nang lain ya Allah. Kita, keluarga kita, bersama peguruan kita, mudah-mudahan. Mudahan kada terpisah lawan peguruan kita nah. Amun terpisah, bala musibah ganal ya. Lamun sawat terpisah kita lawan peguruan, musibah ganal. Mudahan kada kaya itu. Mudahan berkat kitab, mudahan semua hajat nang baik-baik kita kabul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مع الصديقين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا عزيز يا غفار يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.